A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko, alalayon pupamakinag sa giyang oras tano, miyaw mapmanay ang ayaytan siya di ka pa ka tutuuna uman alungan na arbia oras sa alas 4:30 taman sa kapagalasing kunyan. Giyang ko tuwa di tano di ikang gunay ko oras tano na tanto din na miya kalala bali niyan si ko kapagintaw tano sa dunia sampai sa alungan amori. Mga bangsa ko, agi mamakinag. Isad na papamago sa intano. Oba tano ron mada naging kaya kababaliw Allah isa-isa. Anda manay ka pakaslang tano sa maliwanag. Adi tano mapukas sa giyang kotoa grupo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyang kotoa grupo niyan mga bangsa ko na mamiminga aya o kito-kitiran nasa din sa kababalwin yan aya maanan yan na giyang kutuwa parati aya na di makaliw ko kitabu Allah agusi ko sunna o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Api adin ni kapanan na maringa sa giyang kutuwa kapita ka na amay ka banyan kesumbang so okito-kito nabi gusto mga sohbat yan na wajib ka ayang kakakaptan na so okito-kito nabi agusto mga sohbat yan ka o di nga ayakapti napakasilay ka naupo nga makasilay na miyalan nga si ko apoy ko naraka jahannam. Mga bangsa ko giyang kaya lalayon kapamagusaya si ko aga mga bangsa ko nasa din sa tao alom yuron nakuman yan aging utwa kapakambuuman na awid akal nakapakasindit yung utwa katiro wallahu subhanahu wa ta'ala awaman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'isyatan dangka wa nahsuruhu yawmal qiyamati a'ma. Sadna tigu Allah sa talikudan yan aging kutuwa taden-taden merakan na mata-mataan ama kapagintaw sa kapagintaw asanaat. Giyang kutuwa mga tao amya kapagintaw sa kapagintaw asanaat na timu-timu na misiran ati Allah si kunara ka jahannam apaleden buta na may ka problema tigin na lima hasarta ni ama ino ko nga pagpadasang atin ni mo ka mabubuta
aya pakasalakan na pupakaileko na tirunun wala kadhalika atatska ayati fanasitaha fakadhalika al-yawma tunsa. Na tirunun wala kagisa ka sumiyakaw markaso tanda akan nalinipatan ka na iman tumabutigin na linipatan ka pemilin mga bangsa ko amiyakar gergen amay ka matay sutaw ama ka nanaraka ama ka dadapanas apatutungan sa dayon adid nakapakadid ke nakagidid na kepasan daa ayamanin na kepalagwin daa ayamanin na kapenarigan kasabab sa giyang kotoa kasisingga sa dunia na piya kalipatan ka so tadem ka si kukad na ka Rabbul Alamin. Giyang mga bangsa kawagi nga sambayang palaw din na ipipigiro no mga tawa mga kurangi parati. Diran totor dun. Aging ko to ayamanin. Na tadem birang ko Allah. Aya katawiranon. Na bagiang kaya dunia nagi titu ayamanin. Na pegintawan. Asar ka makadaya kaon. Nagitod ni pamanagi pakadaya ka itu. So dunia na ayamanin na paledin kabimbanan. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Sad na tigwala sa di makasold si ko naraka. Kasi makasold ko surga na saben-sabenara miya kapas. Deden nakipantagu dunia arwar sa barandia apa kabimban. May ilay tanudin mga bangsa ko ang ngayon maulola. Pakatitimbangan wala so gagawin nagusto ka na daw do. Nadin na di seliob. Napapagusan niyan din nagi ang kaya ayaman niyan. Na umorta. Na ayabu kitu kota. Amay kamalangan sa umorta na dita pa ginawa. Magilakan ta sundo. Oxygen ka anta di petay na dita kilak kami langan so budget arak taon. Wali kulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Langon na tigu Allah apag tao na didian-dian. Na anded na tigu Allah kau ma udian di. Na di ke di mapakadeban sa isa kauras. Na di mapaka dikelit sa isa kauras. So din so ayamanan yan na tataksa nun wala na raw kaw din napuputos mga bangsa ko. Dabasa na pagkatabu ayamanan yan na niyawa. Na ada mambu ayam malag na pekelit aniawa kasi din ko ayam malag na tataksa nun wala na rawa din petay. Dinian di sebab agi ngotak petay tau.
Ando ni kau manian namin itamang. Ayabu ayaman yan. Nagagaw tano sa ginawa tano na di tano pakalilipatan so ipapaliw at rakata. Giyang kaya sambayang nagi pinakaulo-ulo mga paliwat 5 awakto. Kalilida tao na pakalipatan yan na nga 5 awakto. Igira matatambang. Napia di miya kasumba yang nakanaban yan pakapupuli nga sa mata niyan. O badi, giyang kaya kasumba yang mga bangsa ko na upo nakatagakan. Tiba ba na ka? May pos suwakto na da ka makasumba yang namilang sulang wa malaka. So din supya ka wanwan. Ayaman ni nakapangapital. Nangaya kapangapital sa parati ang mga bangsa ko. Giyang kaya di tano di kapangapitala sa giyang kaya oras tano sa kabaliw niya na luto tano sa alungan amori. Nakapag-iktiyaran ta ubat-abad din may lang. Sa kanapano ba ni kailang yan na miya kalalawi da akal ka miya kahit ito kada tara kakapakalpas sa wakto. Pira-pira yung mga tawa miya mas wakto asar. Piyagbangan sa asar. Nadasong sa masjid ka ben pa katuturo. O di na ko makadin si ko mga bulay o kaya na ben sila di pa maginom-inom sa kape. Way din ka babagantan o Allah sa lauda paro si ko ayaman yan. Nadabar ka kudi o mo mas waktu na digap simbe nga dabar ka mga pagkapanisment. Naupun ginang ka. Agida punishment apa man nagkagdam ka kung mga manusia ka agida ka simbe yan. Na ayaman yan na ayam niya so ayan na inilang ka so ayam malag na miya rase ka magamalag. Balabo gira Ramadan. Estidid na ungusang ka. Maawaw ka. Matitigir ka subaya ginawang ka kalaka ka sa baka makanaraka na umubad na miya ka bugataw. Na inilang ka sa miya kahit ito agalaba ka. Di naman mga bangsa ko sa ditanoy katawan. O miya ka pundutan sa amalagu suda. Ka giyang kaya swaswa yo sabad. Kap keniran sa haram. Na mata na piya ka mumasa. Nguto akatir wallah. Wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismullah alayhi. Ubakan wati walakan. Ko ayam. At siumbali adaw na matuntol. So ingaran wala ka. May miyatay. Na haram suka ka na. Lala yung tanong ya pagkaluwi na kaya pagkasuwin tanong kasabab ko kababaliw no sabad lalabud niran sa ginawairan miya sumbali da masumbali na tabuluga keniran na kianiran giyang ko to kaya pa na parwallah sa di kenesu ayaman yan na miya sumbali adun matuntol so ingaran wala na ay pano ba da masumbali ka ba din na kiyorinti pekala o di na kaya tanawlo niya na piyaw tolo na din pakapira so manoko di nang kapahayakan
kailangan na igirati ko nabi as sumbali ka na pakagarangan ka so katabi ka kaan makadeke so sumbali na ka di kasakitan saging uto kapag hindi lang saging uto ay ligyan na gitu ipamanakuan kukuman yan. Benar din na ipindili lo sabad ang utatigin na wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum suwatig wala so panganangkan o mga ahlul kitab na halal rano aya pagminsang uta panganangan raw na so sumbali o ahlul kitab na aya malag na halal ko muslim na benar to kakatir wala mga bangsa ko. Ugay na kailangan nakasaratan. Ayaw to sarata kahalal o sumbali o mga ahlul kitab siran sa mga Yahuda o sa mga Nasrani na pagkatuntulon sa ingaran wala. Ino so Nabi sallallahu salam na si kumasan yan na pagken ko mga sumbali o mga Yahudi o masan yan. Agus o mga Nasrani kakagya pembetian niran so ingaran wala ko sumbali niran. Kana badatar sa masay man to. Mangangaran sa Yahudi, Yahudi na mangangaran sa Nasrani, na kana ba Yahudi ko kana ba Nasrani. Kaso Yahudi gu ni nasasabot niran ayap simba niran naswallah. So Nasrani guni nasasabot niran na ayap simba niran naswallah. Agu sisi pangko kita biran na bayabal. Adi ke pakai ko Yahudi anta ka Nasrani o ba pesumbali adinian pagketontol so ingaran wallah siko sumbali niya na manok, kambing, sapi, karabaw. Onta. Yang nga karabaw na si ibu sagi nga mga katanggaw na inga dedetara nga ya tino di kawiyag sa nga mga mangarab ka ketutungan kasabab ko kaya wa dunia nagyuto ayaman na kapakayakan na kaso sumbali o Nasrani o siumbali yan naguti untulan sa bismillah na baad na miyat toontan wa Nasrani sa masay man to di magismillah ira sumbali. Naisad na yang kariribatan rakatano api anto na pagkabagkaratano na pagkintan wasara kelino na su Islam na bebetadan tanong niyan sabitikan agu kukuman ayatan of sungka din o di nga suwada na miyawa kasi wagama na basta aya ka tayo nga sangot manok na demasung bali na ka pedi-pedi ka bunaba kompken kadi ka mga surga may kami may pundu ang oto kapupa ka kap kebaluyo lawas ka ayap kisan sa kong naharam kate sisa eng tinweranaw na aya buwa kiraon taon saksi apis kesumbali sumano nagiyang ay rohanis o ba nga na mga magnuliap kipong sa iligan agu kagayan nakapiliptigan o buna o piura siya pa nga so para tiyanga na di ka narumpakin kabasta doon mabatia so ingaran wala na di din ka pa kaya pakin yung otawa
kaptah kikaw ni Dr. Saleh Al-Fauzan sa giyang kaya kapan numbali na warati tigi ni warati apiasum ulama a Muslim na sumbali niya naging utwa ayam api niya sumbali ada niya nung tula so bismillah na ditiging kepakayakan na ayang apa nakerawan kuman so siumbali a Nasrani o di na Yahudi ada niya nun batia so ingaran wallah kaya pan mapakayakan dikepakayakan so sumbali ulama Muslim ada niya nun bati aso bismillah na ayat tigi Dr. Saleh Al-Fauzan na kena na so sumbali Kristian ada na banyan katawi ko ingaran wallah kadika makakan saya malag na diken ginan mga bangsa ko ida ni man na maulaulatan way saranaw ka tumatapo ang mga karsada sa di mamangyaw sa manok naupungong peken akan na ba si imi po na utamanok sa rohanis napipigir ang amya ka nga sadikan nada pagampun na amal giyang kaya ayamanin na parati etano kaya suldan tano pernah mga bibidi kepita mga tao giyang kaya ayamanin na mga tawa diran di pangislantingan sa mga sifat wallah diran pemerhatian naupunga kiram kiswaswa na miya bibi depan so ayamanin na paratianga ka ayabu ayamanin na miya aloy pakaligtas na so mga ahlus sunnah wal jamaah tatarima niran aging kutuwa kababaliw Allah asa kaniya buhi miya nga din priski sumisiya panatatandingan si kumasa api anto na din kapamalano mga riduy wala sa ayaman yan nakambina sa iran si ko agamaw Allah na kailangan asa ka Muslim ipenulatan yan di kabina sa uparatian yan na obak ano imanto kiswaswa sa giyang sabad mga bibidi paratiya kanda ba ahlu sunnah wal jamaah ayapan na pa lalangkap niran ay pilalungirang pagtaw na sirang ni ahlu sunnah wal jamaah kanda ba siran ahlu sunnah wal jamaah ka diran di pamibidin so mga sifat wallah diran perhatian diran ay di pangalinan sa mana akan na begitu mana niyan si kumasa o mga sahaba si Rasulullah kasala kawapi pia ka sunggera paniranon naupun mapadekah si kiran ka matas kila ka nganan na mga tao mga asyairah mga jahmiyah mga khawarij kadak-dakal sa mga grupo iran na miya tago ka din sa peligro ko ayaman yan na kaya pa kasi layo para tiyang madakala miya mga di adan yan makadagso onto la para tiya kasabab ko adna kaya salpitan nun naron may nidekat na ayan yan miya sima-sima ngota para tiran na miya ka umarak tano si saranaw na sala kawi awi din na para tiya nagina ni Sapolo apliin apa mga din so mga wata
kaansiran makaugup si ko di kapanaguntaman ni sa ande manaya kapakas lang tano sa maliwanag na kagi ayaman yan na makaumasiran na sa lakawa kesal pitang hiran ay napumali nga o babu girada taro to sumano siya na kumakamad adin yan pilalungan so ayaman yan na mga tao maka titituso para teran agi ngaya para tietano mga bangsa ko na may kadi makatitu kadi misong ko ades ko titu sungka denon ka Manila sila itano na miya kargen so ayaman yan na betad tano amay ka Manila sila itano ka baka pakakuan riban sa hati kaya ala na miya dedeg ako sa miya ribat ako na ayaman na pakapitwa ko sa dunia ka na kan makariporm sa tarotok pa di deng keparo o baka makapito sa dunia ko oriano kaya popos o terma ka na din keparo o baka sumpati sa isa buka minutos naginan sabab kailangan tano so kakadaga tano ko antay mga ulama kore ke kapitan na ayat ano bu pemamakinagan kakanaba da taraguan ni o denda kala so mga ulama ayad na kalili da ulama na ipangusyatian naging uta kore atin iman to aminda kala merang-merangi kaya pangapupunan na di pangaluin naging kaya mga subuhat ay pendidigiran si iko madak la tao na punga sisikiran mitaluga ayang pemamakinagan na so tendigiran na bibid na miya miligruka nanguta ka ba sa korkanwa ka na baka pagkapamangni sa apelasyon iba ka pagkagirawa ya Allah miya ribat ako bisuto napakapitwa ko sa dunia kaanakan mapakatiulin so parati ang di keparo ginan mga bangsa ko miya parugurugutan upman imanto kagabi-gabi pagnintanong si wala agi ang kaya tanong siya di ka promas sa imunto napakisurat wala pa ko mga maltano ang mga pipiya si sa alungan amore pinalamatan tanwag yung radio station ko sigiran ipsil ba po wala di tanong di ka pa ka papakinaga sisigami sa studio na sisigano ko mga olenyo o di na sigo mga galabakan niyo na pagkanag kami niyo kasigiran sa wapola na pinalamatan tanwag yung Ranao Radio Broadcasting and TV System Corporation DXSK 95.5 Call FM si matatago sa Barangay Resadok Marawi City pinalamatan tanupan sa mga technician dataro chief technician nila na si Ranol Intong ako sa mga padiyan ada tari Larry Suwan Romeo ako si Argi Dirico ako si Talha Ginar Mangayaw kung mga panagunta maniran ay malapin na lambat ang tanong na so gobernador sa Ranao inibigay niya na oras siya ay asa na nga sanang amaliwanag ang serbisyo ko pagtaw balasan nula sa mapiap sila moskano wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.